MJK kan karnak pi ah hin, pawlkom khe karnak ah seh, kan miphunpi khe karnak ah thu ṭawm awk caan, meeting caan ah sumpai kan khon awk caan ah duhsak awknak hleice ihsin ṭongkam kan hmanmi ah ṭong mawi lo maw, a si lo kan kutke, kan ralkap pawl in maw, kan phunpi maw, kan cang sualnak, kan ti sualmi tete a um khal len hi nehnak Jubilee dar kan tum ni ah hin ngaithiam aw ton ten himi hi MJ hrangah kan pek awkmi, kan thazaang, kan thin a hengmi khal seh, kan ih thei lomi, kan zeizongza thu kan el awkmi le kan hmuh thiam lo ding hmuahhmuah khal kha ngaithiam aw ton MJ lungawinak ah hin cemter in hngilh aw ton ten kan lungawinak ah bur aw ton cio hram uh si ti khal hi run sim ka duh. Falam khuasungpi kan kut sungah Bawipa in in run pek tikah hin Bawipa in canvo tumpi in pek ih canvo covo tumpi in pekmi parah ṭuanvo tumpi kan nei. Falam kan laksuahnak hi dothlennak ke kan karnak ah hin tlawngkai lamzin dan in vun sim sehla phun 10 kan ong lawng hi si. Phun 10 ong lawng a tawp ah hi cun ziang ngai hi a thleng suak lo ding. Curuangah cun tampi ke kar ding kan nei lai a si timi khal hi kan zaten kan thinlung kan theih thluh rualrual in kan lungawinak hi tui kan lungawinak Falam kan lak ṭhehmi hi kan dothlennak a cem ni si lo. Dot ngah kha cumi hnuah cun Falam khuapi kan lak ngah hnuah kan peng kan ram sung ih kan peng le kan ram hnaihnok siatsuahtu ding thil ṭha lo kan do suah ding, kan thianhlim thluh ding khal hi kan zate kut sungah tampi ṭuanvo kan nei. Kan khua kan ram hi video zukte thlahmi tete kan vun hmu. Kan vun hmuh tikah kan inn le lo Falam kan Jerusalem khuapi ah a siat le a balmi tampi a um kan hmu. Cumi khal cu Bawipa in in pek zo ruangah a rang bik in tundin theinak caan ṭha khal in pe ding. Kan khua le kan ram kan neih ciami lawng si lo in tuizan ah run sim run del ka duhmi cu tuiṭum ih kan dothlennak ruang ihsin kan Falam miphun hrangah New Falam City pi khal hi Pathian in a rei hlanah in pe ding, a rah khal rung suak ding ih Falam khuapi, tui Falam khua lawng si lo in Falam khuapi thar khal hi tampi Bawipa in sangka in onsak vivo hram ding a si timi khal hi ruahsannak tumpi kan nei. Hi tawkah Reverend Satin Lal kan rak sawm hrih ding ih, amah nih caan a rak hmannak caan si ding ih, upatnak thawn Sayapa kan rak sawm hrih ding. Sisehlaw, duhdawtmi unau phunpi nan zate seh, tuizan ah hi vekin program khua in khansaktu CCRC US par khalah lungawinak tampi kan nei si ti hmaisa bik ah run sim ka duh. Kan lungawi ni, kan lungawi caan hi a hleice in a sunglawi tuk lawmmam. A pakhatnak ah tuizan caan ah hin lungawi thu ka sim hleice duhmi cu MJ Mission Jerusalem ke karnak dingah hin timtuah ih khua rak khan a si tikah zumtu biaknak lam ih kan puithiam pawl hmuahhmuah in thlaza camnak thawn in ṭanpi. Bawipa hnenah kan hlan ih Bawipa hnenah kan dil, Bawipa na duhdan si ko seh, ti tein thlaza kan cammi aw kha Bawipa in a tikcu a kim tikah a takin run langsuak tikah kan miphun, kan khua, kan ram ih thlaza camnak au aw ngaitu kan Pathian hi hmaisa bik ah ka thangṭhat ih a hnenah lungawinak hi khangthawinak vek tuizan caan ah kan hlan ka duh a si. Tui himi hlawhtlinnak kan ngahnak ah hin kan fa, kan nau, kan sim ringring vek nunnak a liamtu pawl, zunzai rethei zet ih, taksa a hlutu pawl, kan ralkap zate thlatang sung hmuahhmuah vankau thlidai lakah tuarhar zet ih a umtu kan ralkap pawl, upatnak kan lo pe. Cu rualrual in ṭih le khur cingin minung sinak lam ih tlinnak hman tlin ding si lo in kan Defense Secretary le kan CS in ralṭha zet in nor in fehpinak parah hin ṭih le khur cing ih nor cing nehnak an laksuak theinak parah a hleice in Defense Secretary le CS par, Chief of Staff, CS par khalah lungawinak tampi tuizan ah lungawi thu run langter ih run sim ka duh a si. MJ committee, ad hoc committee te kan rak din tikah hin ṭuanvo neitu pakhat vekin ṭuanvo a hiti phutawknak kan rak co tikah ramtin tiang ummi CCRC seh, CCRF seh, ṭan kan rak lak khawm in ṭuanvo kan lakkhawm, kan thawhkhawmmi sumpai MJ tuiṭum project hrangah hin himi ad hoc committee sin ṭasin a fehmi hi dollar one, khimi ting 17 le ti hi kuatsuak a si. Himi hi zate ṭantlangnak a langmi sunglawi ropi zet a si tikah, himi a rak tawlreltu ramṭhen tin ih CCRC le hotu nan zate hleice in American ram ih CCRC hruaitu nan zate par khalah lungawi thu sim kan duh. Cule khawn cu lawng si loin himi kekarnak dingah Australia khalah siseh, American ram khalah siseh, hi MJ kan fehnak dingah kanmai tangka nei lo cingin bulpak tangka cawi cop rori tangka in rak coihtu le tangka coih rak suahtu pawl par khalah lungawi thu sim kan duh. Cule tuiṭum ah a hleice in pakhat in unau dang hnen ih mention ka duhmi pakhat cu, Matu kan unau pawl hin hi MJ project hrang ramri ah global in funding in rak tuahsak hi American ram ah siseh, Australia siseh, Malaysia siseh, a zate hin dollar 7,500 Matu kan unau pawl hin MJ hrang rori in rak pekmi tla hi a ropi in a sunglawi hleice ti ka duh, an hnen khalah tuizan ah lungawi langternak sim bet ka duh. Cu lawng si loin MJ hrang ih pek awknak sumpai tam bik ram tintian in sumpai kan thawh, kan pe tintian in, cumi lawng si loin kan khuapi zalennak a ngah theinak dingah, kan khuapi sung ih thil ṭha lo dosuahnak dingah pipu ro a simi inn le lo, sum le pai neihmi hmuahhmuah tanta in MJ kan awngminnak ding ih mai inn le lo tanta a suak ih pek awknak sang bik a neitu Falam khuasung a ummi kan mipi nan zate par khalah hin nan pek awknak, leitlun pek awknak ah a sang tuk lawmmam a si. Nan umnak hmun cio ah hin Bawipa in a lo kilkhawi ding, nan innsiat le nan losiat, nan thilri hlo le tlauvaite hmuahhmuah khal hi, ziang hmuahhmuah hlawhtling zetin kan kirsal thei ni a rei hlanah Bawipa in sangka in on zo a si timi khal hi run sim bet ka duh. MJK kan karnak pi ah hin, pawlkom kekarnak ah siseh, kan miphunpi kekarnak ah thu ṭawm awk caan, meeting caan ah sumpai kan khon awk caan ah duhsak awknak hleice ihsin ṭongkam kan hmanmi ah ṭong mawi lo maw, a si lo kan kutke, kan ralkap pawl in maw, kan phunpin maw, kan cangsualnak, kan tisualmi tete a um khalle, hi nehnak Jubilee dar kan tum ni ah hin ngaithiam aw ton tein himi hi MJ hrangah kan pek awkmi, kan thazaang, kan thin a hengmi khal seh, kan ih thei lomi, kan zeizongza thu kan el awkmi le kan hmuh thiam lo ding hmuahhmuah khal kha ngaithiam aw ton MJ lungawinak ah hin cemter in hngilh aw ton tein kan lungawinak ah bur aw ton cio hram uh si ti khal hi run sim ka duh. Cun tuiṭum MJ kekarnak ah hin a hmin cu ka run sal nawn lo ding ih ramleng ihsin tangka kan kuat thei lo tikah kan ṭulmi zat hmuahhmuah sumpai el siang lo tein amah ih zal sung rori in rak saisaktu innsang pahnih an rak um. Cumi pawl par khalah hin lungawinak tampi kan nei, kan kuat awktu pai sumpai translation a har tuk lai fangte ah Mizoram ihsin in rak tawlrel in ngaihtuahsaktu nan innsungsang parah Pathian khal in thluasuah malza lo sawm hram seh timi khal hi run sim ka duh. Ih tuizan caan ah hin Falam khuasungpi kan kut sungah Bawipa in in run pek tikah hin Bawipa in canvo tumpi in pek ih canvo covo tumpi in pekmi parah ṭuanvo tumpi kan nei. Falam kan laksuahnak hi dothlennak ke kan karnak ah hin tlawngkai lamzin dan in vun sim sehla phun 10 kan awng lawng hi si. Phun 10 awng lawng a tawp ah hi cun ziang ngai hi a thleng suak lo ding. Curuangah cun tampi kekar ding kan nei lai a si timi khal hi kan zaten kan thinlung kan theih thluh rualrual in kan lungawinak hi tui kan lungawinak Falam kan lak ṭhehmi hi kan dothlennak a cem ni si lo. Dothningnak ah cumi hnuah cun Falam khuapi kan lak ngah hnuah kan peng kan ram sung ih kan peng le kan ram hnaihnok siatsuahtu ding thil ṭha lo kan dosuah ding, kan thianhlim thluh ding khal hi kan zate kut sungah tampi ṭuanvo kan nei. Cu lawng si loin kannih kan miphun hin kan umnak hmun hi kan ram a kau ih Kalay Kabaw khalah hin kanmah a hleice in kanmah Falam hrang lawng ka sim ding, midang thu cu vun sim lo in Falam khua hi khua 52 tluk hrawng kan um. Cumi pawl khal hi tuisun ni tuisun caan ah Kalay Kabaw area in kan um thei lonak dingah a phunphun ihsin SAC vek ih SAC hnak hman ih in buaipitu thil tampi kan do suah ding tampi a um. Cumi pawl khal kekar vivo ding kan si tikah tuiṭum kan nehnak lungawi thu kan simnak hi thathar kan laknak le ṭanthar kan laknak ding step pakhat sawn ah kan hmang ding i a tanglai dingmi kan do ral lian tampi hi kan do suah theinak ding khalah hin thlaza camnak thawn seh, peknak thawn seh, ṭan lak dingah ka run lo sawm bet duh a si. Kan khua kan ram hi video zukte thlahmi tete kan vun hmu. Kan vun hmuh tikah kan inn le lo Falam kan Jerusalem khuapi ah a set le a balmi tampi a um kan hmu. Cumi khal cu Bawipa in in pek zo ruangah a rang bik in tundin theinak caan ṭha khal in pe ding. Kan khua le kan ram kan neih ciami lawng si loin tuizan ah run sim run del ka duhmi cu tuiṭum i kan dothlennak ruang ihsin kan Falam miphun hrangah New Falam City pi khal hi Pathian in a rei hlanah in pe ding, a rah khal rung suak ding i tui Falam khua lawng si loin Falam khuapi thar khal hi tampi Bawipa in sangka in onsak vivo hram ding a si timi khal hi ruahsannak tumpi kan nei. I tuisun ni tuisun caan ah a hleice in run sim bet ka duhmi cu CNO i kan hruaitu kan president pa hi it lo sing lo in a um, a it thei dah lo. Amah hi Mungzua i bawipi a rak ṭuan lai ah nainganzi ka laih ding i rak ti i, nainganzi na laih ding a si, na pianthar a ṭul, na pianthar lo ahcun Falam miphun le Chin miphun an lo cohlang thei lo ding ti hin ka rak ti. Amah khal in a hngilh lo a cing ringring. Cumi cu a si i, tui MJ kan ke kan kar hnuah hin kan president pa i ṭongkam hmurka i a suak tam bikmi hi Bawipa lo cun kan neh lo ding, Bawipa kan ṭul a si, Pathian lo cun kan neh lo. Tlangpar hi nau le hung kai zik khal le thla rak cam uh, thla rak cam uh ti, thla cammi na fial tam tuk kan tari na poh cia thluh ding so ko ti ka ti caan tla um. Cutluk khop in Pathian a rin. Culawng si loin, atu i nehnak kan co tikah, tlangpar kai tikah, kan DS le CS nehnak cah bikmi khal kha tlangpar nan thlen ve te nan khuk bil in thla cam aw timi te president an ka cu khop tiang kan hmuh tikah, president pa i par an lungawinak tampi kan i a zumnak le kekarnak par khal hi kan miphun hrangah a ropi tuk lawmmam tin ka ruat. Culawng sin a ṭong betmi cu tui Falam kan lak ve te hin tampi thla kan cam sinsin ṭul bet la, hinak i thla tam deuh kan cam sin a ṭul lai. Bawipa i kutcak tampi kan hnenah a lang bet a ṭul lai so khaw timi hi a ṭongkam ka theih tikah lungawinak tampi kan i upatnak khal ka pe. It lo sing lo zonzaihnak ah president pa le president group hmuahhmuah nan zate par khalah lungawi thu kan lo sim. Cun kan GS khal hi sehla mino te sin Bawipa in a hmang zet i a suk a so ah ramtin ah ziangtin ha canvo kan co theinak ding kanmah lawng si lo kha ti khan nasa zetin ṭuanvo a lai a suksa a vak a tawi. Amah lawng si loin GS, AGS zate le GS nan zate par kha nan pek awknak lungawi thu kan run sim bet duh. Department zate par kha lungawi thu kan sim bet, a hleice in ka run nolh sal bet duhmi cu kan DS le CSC par hin mitin tian kilkhawm kanmah mik pawl thawi kilkhawi ti a si tikah thinbang zet i an um caan, an mitthli tlak caan, tawk ziangtin so hmai kan nor nawn ding ti an ruah caan khalah hin Pathian timi ṭongkam te thawn ke an kar tikah hin kan CS tla cu ralkap hrekkhat pawl cun kan CS pawl pa cu a tlangpar tiang in pa ṭa dinhmun vek evangelist vek lo rin in hruai an ti tikah cumi cu kan nehnak bik a si. Curuangah cun an zumnak, Pathian an zumnak hi kan miphun thuanthu le san thuanthu a seh, cinkin tlak, zohṭhim tlak, cucu Bawipa i ruangah kan nehnak sunglawi bik a si. Cun Pathian in lam in remang bangza Pathian khuakhannak cu CNO hin amah a mi sa, a Pathian i pekmi a khua le a ram le a hnahthlak te kilkhawi ding hin Bawipa te tu fek fiten te fate zet te tumtahnak fate zet, khuaruahnak fate zet ten ke rak kar a si nain Bawipa in ṭul a ti ruangah Chin miphun Chin rampi hrang khalah hin a sunglawi le zetmi Pathian mi hmanrua a si vivo ding khal hi CNO kaihruaitu pawl par an ruahsannak tumpi khal kan nei si ti run sim ka duh i, tuizan caan ah zate in Kawrawng lam i kan fa kan nau zate par ah seh, ṭuanvo CNO i Kawrawng lam ṭuanvo neitu leilung tlun hmun tinkim i hitawk i fan sumpai khawl i sunzan it lo sing lo umtu, sunzan thla in camsaktu kan puithiam pawl zate ah siseh, Hitawk ih hleice in ṭuanvo latu nan zate parah kan lungawi tuk lawmmam. Kan nehnak, kan lungawinak hmuahhmuah hi minung hnen ih kan hlan aw lawng si loin in sersiamtu le nehnak in petu kan Pathian hnenah hin kan lungawi hi vek caan kan hmanmi hi khangthawinak sunglawi kan peknak a si ding ih, Abraham in a fapa rori Moriah tlang par khangthawinak pe Bawipa in in cohlang ding, kan miphunpi leilung tlunah kan khuh ding ih Bawipa in thluasuah tintian kan donnak nehnak le khangthawinak si hram seh ti hi ka run sim duhmi a si. Lungawinak Bawipa ih hnenah kan hlan a si. Nan zate parah lungawinak tampi ka nei. Ka lungawi.